다, 음, 잘람 유니센스 나겐게, 러류게 시에나 바당. 아니, Więc najpierw chciałbym rozpocząć od przekazania pozdrowień wszystkim Tulku, wszystkim przyjaciołom w Dharmie, wszystkim członkom Sangi, w szczególności wszystkim mniszkom, które są głównymi adresatkami tych nauk, wszystkim przyjaciołom w Dharmie ze wschodu i zachodu. Chciałbym was wszystkich pozdrowić i przesyłam życzenia zdrowia i pomyślności. Więc dzisiaj mamy już 11 dzień wiosennych nauk Arya Kshema. I dzisiaj chciałbym przejść do 19 strofy dobrych czynów, zgodnie z podziałem zaproponowanym przez Sangye Pandruba, który napisał komentarz do dobrych czynów. Jesteśmy teraz w praktyce bodhicitty, względnej bodhicitty, którą on podzielił na 10 punktów i ta strofa 19 odpowiada punktowi 9, czyli przyjmowaniu wrogości na ścieżkę, przy wprowadzaniu wrogości innych na ścieżkę. Chyba tak o to chodzi. I jutro najprawdopodobniej przejdę do 10 punktu jutro, czyli w przyjmowaniu zachłanności na ścieżkę. Więc ta strofa, ale zanim przejdę do tego 9 punktu, do tej 19 strofy, chciałbym jeszcze wrócić do strofy poprzedniej, do strofy 18 i do 8 punktu, czyli wprowadzaniu na ścieżkę sytuacji, które idą bardzo dobrze albo bardzo źle. Mówiliśmy o tym, że ta strofa, ten punkt jakby można podzielić na 3 główne, ona zawiera jakby 3 główne jakby myśli, kluczowe myśli. I trzecim z nich jest to, że kiedy sytuacja, życiowa sytuacja idzie bardzo dobrze albo bardzo źle, to jest najlepsza okoliczność, wówczas powinniśmy praktykować dharmę. Kiedy mamy jakiś kryzys, co robimy? Co robimy, kiedy mamy jakiś kryzys w życiu? Jak powiedziałem poprzedniego dnia, nawet jeżeli przechodzimy przez jakiś trudny czas, powinniśmy traktować to jako dobrą szansę na zebranie zasługi. Wyjaśniłem to tak, że woda zawsze spływa w dół, i podobnie jest zasługą, jak jeżeli jesteśmy więc kiedy jesteśmy w dołku, wówczas możemy nagromadzić bardzo dużo wody. Więc można mieć taką nadzieję przynajmniej, że wtedy do takiego dołka wleje się dużo wody. Na przykład, kiedy inwestujemy w akcje na przykład na giełdzie, czasami kupujemy małe właśnie jakieś małe trochę akcji i więc czasami takie akcje są jakby bardzo tanie, tak? Jest taka sytuacja, kiedy one stają się bardzo tanie, jest jakiś kryzys, wtedy można je kupić i tak naprawdę w takiej właśnie sytuacji, w takiej sytuacji kryzysu, kiedy kupimy takie akcje, wówczas one mogą naprawdę zyskać bardzo dużo na wartości. Albo czasami ludzie inwestują w Bitcoin, nie? Czasami kiedyś ten Bitcoin był bardzo, bardzo tani, a teraz kosztuje $1000.
Podobnie. Podobnie, kiedy jesteśmy w dołku, kiedy jesteśmy w kryzysie, kiedy myślimy, że to jest najgorszy czas w naszym życiu. Właśnie w takiej sytuacji najlepiej jest, dobrze jest wzmocnić naszą praktykę. To jest taka szansa na to, żeby ją udoskonalić. Zazwyczaj recytujemy na przykład mantrę Mani Padme Hung w takim normalnym, zwykłym dni, ale kiedy zaczynamy ją recytować, kiedy jesteśmy chorzy, to jakby ta recytacja jest trochę inna. A to dlatego, że kiedy jesteśmy chorzy, przechodzimy przez jakiś kryzys fizyczny, psychiczny, to jakby musimy się skoncentrować na tej praktyce dużo lepiej. To ona jest dużo bardziej intensywna, ona wymaga od nas większego skupienia, ona wymaga od nas jakby silniejszych intencji. Nasz umysł staje się wtedy mocniczych. Więc teoretycznie mantry o Mani Padme Hung są takie same, ale sytuacja, w jakich je recytujemy, jest inna i w związku z tym, kiedy recytujemy ją w momencie kryzysu, kiedy recytujemy ją, kiedy coś nas boli, kiedy cierpimy, to automatycznie jakby ona przynosi wtedy więcej zasługi, bo to powoduje, że nasz umysł jest silniejszy w danym momencie. Nasza praktyka w ten sposób może się naprawdę jakby wzmocnić w takich okolicznościach. Dobrze jest myśleć w ten sposób. Kiedy boli nas głowa albo kiedy boli nas żołądek, to nie jesteśmy w stanie się na niczym skoncentrować, prawda? Nawet nie jesteśmy w stanie myśleć jasno. Nie jesteśmy w stanie jakby mówić żadnych modlitw, praktyk i tak dalej. Ale pomyślmy, że w przyszłości czeka nas moment śmierci, czeka nas chwila, w której będziemy umierać. Więc w porównaniu, jakby ten moment śmierci w porównaniu z tym bólem głowy, który teraz przeżywamy, jest praktycznie nieporównywalny, więc ten nasz ból głowy czy ten nasz ból brzucha w danym momencie jest praktycznie żadnym cierpieniem w porównaniu z tym, co czeka nas w czasie śmierci. W czasie śmierci po prostu mamy bardzo silny lęk. I ten lęk już sam w sobie jest cierpieniem. Plus doświadczamy fizycznego bólu i cierpienia. Więc w czasie śmierci jakby wszystkie te rzeczy są jakby zintensyfikowane, jeszcze tym bardziej właśnie podbite tym lękiem. Więc teraz, kiedy nie jesteśmy jeszcze na łożu śmierci, ale rzeczy nie dzieją się tak, jakbyśmy chcieli, coś nas boli, coś nam przeszkadza. Jeżeli jesteśmy w stanie praktykować w takim czasie, w takim momencie, to możemy uznać, że to jest jakby takie przygotowanie, taki trening przed tym momentem cierpienia i różnych przeszkód, które będziemy doświadczać w momencie śmierci. To, co teraz przeżywamy, musimy rozpoznać, że to jest tak naprawdę szansa, okazja do tego, żeby się ćwiczyć, żeby ćwiczyć swój umysł, przygotowywać go na ten moment śmierci. Kiedy przechodzimy przez jakiś duży ból, kiedy nasze ciało i umysł jakby doświadcza różnych katuszy, jeżeli wtedy jesteśmy w stanie jakby praktykować dalej, jakby iść do przodu, to nasza praktyka naprawdę się wzmacnia. Generalnie życie jest pełne zmian, tak? Z góry i w dół. Czasami są ale czasami doświadczamy takich prawdziwych tornad, prawdziwych huraganów życiowych.
I, i nie jesteśmy często w stanie jakby patrzeć, przyjąć jakąś taką szerszą perspektywę w danym momencie, ale jeżeli uda nam się to uczynić i rozpoznać ten moment, że to jest ten moment i zastanowić się nad tym, jak możemy ten moment wykorzystać, czego możemy się z tego momentu nauczyć, co on nam mówi, co on nam przekazuje. Co on nam pokazuje? Jest takie pismo, Jamgon Control Roldotaje napisał, który najprawdopodobniej cytował Dżemega Cience Wangpo. Nie pamiętam dokładnie tych słów, ale ogólnie Jamgon Rinpoche mówił, że w czasie, że w życiu najważniejsze i najistotniejsze wydarzenia w naszym życiu to jest narodziny i śmierć. To są faktycznie ważne doświadczenia i ważne wydarzenia w naszym życiu. Reszta jest nieważna. Reszta to jest po prostu raz w górę, raz w dół, raz w górę, raz w dół. Czasami jak tracimy coś, mamy jakieś nieszczęście nas spotyka. Jakby trudności, jakie napotykamy, tak naprawdę zależą w dużej mierze od naszego umysłu, od tego, jak potrafimy sobie radzić z tymi trudnościami. Na przykład, weźmy mrówkę. Mamy taki mały powiedzmy, taką ściankę, płot taki zbudowany z kamieni, kamienny płon. Więc kiedy podejdzie do niej mrówka, to dla niej to jest po prostu wielka ściana, tak? Olbrzymia jak góra, po prostu, którą trzeba, bardzo wielka. Natomiast dla psa, który podbiega, to jest coś, co po prostu bardzo łatwo jest przeskoczyć. Więc dla psa to nie będzie wielka przeszkoda. On po prostu doda troszkę więcej energii do swojego biegu i przeskoczy ją bez trudu. Więc dla niego to nie będzie żadna góra, dla niego to nie będzie żadna wielka przeszkoda. My w życiu również przechodzimy wiele takich wzlotów i upadków. Więc kiedy tak dochodzi do takich wzlotów i do takich upadków, to niektórzy ludzie od razu tracą całą nadzieję. O, nic się już mi nie udaje, po prostu znowu coś straciłem. Popadają w depresję i poddają się. Tak się zdarza bardzo wielu ludziom. Ale dla innych ludzi to będzie po prostu inni ludzie będą postrzegali to jak pies, który podbiega do takiego małego płotu. I pomyślą sobie, dodam troszkę więcej wysiłku i będę w stanie to przeskoczyć. Więc to wszystko zależy od nastawienia. Dla jednej osoby to będzie wielka przeszkoda, a dla innej to będzie coś, co da się pokonać, że to jest po prostu. To jest więc dla innych ludzi to jest tak jak schody, które powodują, że możemy się wznieść trochę wyżej. Na przykład, kiedy mamy taką ścianę, i jesteśmy w stanie się na nią wspiąć, to nagle widzimy więcej i lepiej to wszystko, co się dzieje dookoła. Więc często tego rodzaju problemy są po prostu dobrymi okazjami, metodami do tego, abyśmy mogli stać się lepsi, abyśmy mogli udoskonalić naszą praktykę, naszą wiedzę, doświadczenie.
Więc ta sytuacja życiowa i ten kryzys życiowy naprawdę zależy od naszych zdolności, od siły naszego umysłu. Często takie małe problemy są po prostu okazjami do tego, żeby podnieść nasze kwalifikacje. To jest tak jak z nożem. Kiedy mamy ostry nóż, jeżeli będziemy go używać, to on będzie tak naprawdę coraz ostrzejszy. Ale jeżeli nie będziemy go używać, po prostu odłożymy go gdzieś na bok, to zacznie po prostu rdzewieć. Podobnie. Wszystkie wielkie istoty w przeszłości, jak spojrzymy na to, czego oni dokonali, to nie jest tak, że oni urodzili się z jakimiś cudownymi mocami, z jakimiś cudownymi zdolnościami. Nie, tak się nie stało. Oni się urodzili zupełnie zwyczajni, tak jak my. Wszystkie wielkie istoty przeszłości po prostu nie poddawały się w obliczu niedogodności. Bez względu na to, ile musieli wycierpieć, ile musieli jakby przeszkód pokonać, cały czas wstawali, cały czas szli do przodu, nie poddawali się i w końcu byli w stanie zwyciężyć ze wszystkimi przeszkodami i marami i osiągnąć prawdziwe przebudzenie. Więc jeżeli cokolwiek różni nas od tych wielkich istot, to jest to, czy jesteśmy w stanie, jak jesteśmy w stanie poradzić sobie z przeciwnościami losu. Nie możemy myśleć, że mistrzowie przeszłości mieli jakieś cudowne moce. Nie. Oczywiście, że jakieś moce rozwijali i jakieś moce z czasem się pojawiali, ale tak nie było od samego początku. Kiedy mówimy różne historie dotyczące wielkich mistrzów, na przykład o wielkim bohaterze, królu Gesarze, który pokonał wszystkie różne armie świata, że oni byli mocni, silni, odważni, że tacy wytrwali, że król Gesar wszystkie bitwy pokonał, wszystkie wojny zwyciężył. Ale jak to się stało, że oni mieli tą wielką moc i wielką odwagę? Ta odwaga i ta wielka siła pojawiła się dopiero wtedy, kiedy musieli jakby przeciwstawić się tym wielkim trudnościom, tym wielkim wrogom. Gdyby nie było problemów, gdyby nie było wrogów, to też nie byłoby powodu, aby rozwijać jakąkolwiek odwagę. Więc kiedy myślimy o tych wielkich bohaterach, wielkich istotach, to trzeba brać pod uwagę, że ich charakter budował się podczas właśnie tego rodzaju podczas pokonywania trudności, Najważniejsze jest to, że oni nigdy nie tracili zapału, nigdy nie tracili otuchy. W ich słowniku nie było takich słów jak odwlekanie czegoś albo depresja związana z czymś. Nigdy nie rozmyślali nad jakimikolwiek ustępstwami, ani unikami. Po prostu nie wchodziło to w grę. Po prostu z wielkim wysiłkiem, z wielką pracą, bez względu na to, jakie groziło im niebezpieczeństwo, byli w stanie jakby iść dalej, podnieść się po każdym potknięciu i iść dalej. I to jest jakby cecha, która odróżnia wielkich ludzi. To jest bardzo ważne, aby to rozumieć.
kiedy spojrzymy na poprzednie inkarnacje karmapów. Niektórzy ludzie myśleli, że ktoś taki jak Karmapa nie mógł przeżywać, nie mógł doświadczać żadnych problemów, żadnych nieszczęść. Ale tak przecież nie było. Chyba, że jeżeli odrodzimy się w takim czystej krainie jak Sukhavati, chyba, że odrodzimy się, znaczy jeżeli nie odrodzimy się w czystej krainie jak Sukhavati, to w całej samsarze wszyscy doświadczają różnego rodzaju problemów i nieszczęść i bólu. A szczególnie ktoś, kto chce upowszechniać dharmę, spotka bardzo wiele przeszkód i bardzo wielu przeciwników. Buddha powiedział, że wszędzie, ponieważ dharma jest taka rzadka, taka cenna, gdziekolwiek się pojawia się jeszcze więcej przeszkód i wrogów, więc kiedy staramy się upowszechniać dharmę, to przeróżne przeszkody nagle zaczynają się pojawiać. To jest, kiedy udajemy się na przykład na bitwę jakąś i jesteśmy otoczeni tysiącami różnych wrogich żołnierzy. Nie ma ucieczki. Jak się z tego wydostać? Jeżeli musimy się wydostać z takiej, jak sobie poradzić w takiej sytuacji? Musimy po prostu zabijać wszystkich wokół i wykroić sobie jakąś ścieżkę wyjścia, tak? Żeby wydostać się z tego otoczenia, Dlatego bardzo często bodhisattvów nazywamy bohaterami. Sattva to znaczy bohater. Oczywiście oni walczą głównie z marami, a nie z ludźmi, nie zabijają nikogo, ale nadal są bohaterami przebudzenia, ponieważ musieli pokonać bardzo wiele przeszkód. Podobnie było z karmapami. Oczywiście każdy z nich przeżywał różne problemy i ich intensywność tych problemów była inna. Ogólnie mówiąc, kiedy czytamy przeszłe żywoty karmapów, w całym im życiu mieli również wzloty i upadki, przechodzili przez różne problemy, więc jakby można by było jakby spojrzeć na to w ten sposób, że to, co najlepsze przekazali nam, wszystkie klejnoty, całą nadzieję i światło przekazali nam, kolejnym pokoleniom, natomiast całą ciemność i problemy zostawili sobie. Im większa odpowiedzialność, tym większa jakby presja prawda? Tak się i różne inkarnacje karmapów są jakby tego dowodem. Można sobie wyobrazić, że jaka wielka odpowiedzialność na nich ciążyła. W zasadzie tylko oni to wiedzieli. My nigdy nie byliśmy w takiej sytuacji, nigdy nie mieliśmy tego rodzaju statusu, nigdy nie znamy w zasadzie tego rodzaju odpowiedzialności, więc w zasadzie trudno nam sobie wyobrazić jakby presję i stres, w jakim żyli karmapowie, czy presję w zasadzie, jakiej byli poddawani.
A pomimo tej odpowiedzialności i presji nigdy się nie poddawali. Nigdy nie unikali pracy, nigdy nie unikali problemów. Po prostu starali się przekształcić te problemy w okazję do tego, żeby być lepszym, żeby się czegoś nowego nauczyć, żeby umieć sprostać różnymi trudnościami. Po prostu przekształcali te przeciwności w sytuację, które przynoszą pożytek. Powinniśmy się tego nauczyć. Bardzo często, kiedy pojawia się jakaś zła, niedobra sytuacja, to często ludzie myślą, dlaczego mi się nic nie udaje, dlaczego ja nie mam nigdy szczęścia w życiu. Więc często marudzimy w ten sposób i tak narzekamy. To nie ma sensu. W całym naszym życiu, w całym naszym życiu będziemy przechodzić przez różnego rodzaju problemy i trudności, ponieważ taka jest natura samsary, taka jest natura tego życia. Nie można przed tym uciec. To nie jest tak, że spontanicznie i bezwysiłkowo wszystkie życzenia będą się spełniać i wszystko będzie się układać cały czas tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Powinniśmy myśleć, pojawił się ten problem, pojawiła się taka przeszkoda. Nie dało się tego, być może, że można było coś zrobić, żeby tego uniknąć, ale nie wiedziałem o tym, więc stało się tak, jak się stało. I co teraz? Więc teraz to jest po prostu dobra okazja do tego, żeby praktykować i nagromadzić wiele zasługi. Czasami pojawiają się różne takie niepomyślne znaki, niepomyślne sytuacje. Powinniśmy po prostu wykorzystywać i postrzegać je w ten sposób, że są to po prostu szanse, okazje do tego, żeby gromadzić więcej zasługi, żeby udoskonalić naszą praktykę. Więc zdolność, poziom jakby tych problemów, którymi jesteśmy w stanie sprostać i kiedy jeżeli w takich sytuacjach jesteśmy w stanie jakby rozwinąć w sobie więcej odwagi i takiej siły, żeby iść dalej, żeby się nie poddawać, to tym więcej jakby na tym zyskamy. Jeżeli będziemy umieli przekształcać, jakby postrzegać tego rodzaju sytuacje w szansę do lepszego praktykowania dharmy, do głębszego praktykowania dharmy, to tak naprawdę nigdy nie doświadczymy żadnej przeszkody w życiu, bo to będą tylko szanse, tylko okazje. Czasami jesteśmy bardzo leniwi po prostu i poddajemy się i myślimy sobie, o już mam dość. Więc jak możemy tego rodzaju jakby problemy, trudności przekształcić w ścieżkę dharmy, wprowadzić na ścieżkę dharmy? Więc powinniśmy bardzo dużo rozmyślać nad tym, jak tego rodzaju sytuacje przekształcać na ścieżkę. Więc teraz przejdziemy do 19 strofy, która dotyczy wprowadzania wrogości na ścieżkę. Szlachetnym istotom więcej szkody, przepraszam, nie mogąc tego znieść, nie patrzyłem przecież z góry na istoty cierpiące z powodu własnej niegodziwości. Błędy i zaciemnienia są ich naturą, co czyni to jeszcze bardziej nieznośnym. Mam to za jeden z mych dobrych czynów.
Jest takie powiedzenie, takie sakya. I ono brzmi w ten sposób. Szlachetnym istotom więcej szkody przysparzają ludzie z ich orszaku niż ich wrogowie. Poza pasożytami w jego ciele, czy są inne bestie mogące pożreć lwa? To było bardzo prawdziwe w życiu Miccia Dorje, że najwięcej szkody i ból i cierpienia przysparzali mu ludzie z jego najbliższego otoczenia, jego najbliżsi. Dlatego, tak jak w tym powiedzeniu Sakya, że pasożyty w naszym ciele to są jedyne istoty, które są w stanie jakby szkodzić wielkiemu władcy zwierząt, lwu. Żadna inna istota nie miałaby odwagi, aby coś takiego uczynić. Podobnie w sutrach, które nauczał Buddha, mówi się, że darmy Buddy nie zniszczą żadne zewnętrzne zjawiska, tylko ludzie z wewnątrz, tylko ludzie, którzy będą uważali siebie za buddystami, będą w stanie zagrozić darmie. Którzy uważają się za buddystów. Buddha przepowiedział, że darmę będzie mogła zniszczyć sama sanga. Że w przyszłości moje nauki zostaną zniszczone przez ludzi, którzy uważają się za buddystów, a będą się kłócić nawzajem ze sobą. Będą mówili, to ja mam rację, a drudzy będą mówili, to ja mam rację i tak dalej. I dojdzie do różnych schizm, do różnych podziałów i do animozji, więc to przewidział sam Buddha Shakyamuni, że dharma zostanie osłabiona przez wewnętrzną chorobę. Na przykład podobno nauki Buddy Kaśjapy, poprzedniego Buddy, zostały zniszczone poprzez lenistwo ludzi, uczniów, czy też ludzi, którzy praktykowali dharmę Kaśjapy. Więc w przypadku dharmy mówi się, że zagrożeniem nigdy nie będzie żadna religia zewnętrzna, żadne zjawiska zewnętrzne, żadne zewnętrzne społeczności, osoby, to sami buddyści będą największym zagrożeniem dla dharmy Buddy. Podobnie było w przypadku Karmapy Miccia Dorje. Był bardzo życzliwy dla bardzo wielu ludzi, którzy go otaczali. Traktował ich bardzo wyjątkowo, ale byli tacy, którzy po prostu nie doceniali tej życzliwości. Mało tego, że jej nie doceniali, po prostu próbowali zaszkodzić Karmapie. Natomiast Karmapa widział to, ale nie reagował złością. Po prostu nadal traktował ich tak samo, nadal traktował ich z wielką życzliwością. Jeżeli ktoś potrzebował jakichś pieniędzy, to dawał pieniądze. Jeżeli ktoś potrzebował jakichś dóbr, to dawał dobra. Jeżeli ktoś potrzebował darmy, to dawał darmę i tak dalej, i tak dalej. Był bardzo życzliwy dla wszystkich. Ale pośród tych ludzi było bardzo wiele ludzi, którzy nawet dobrego słowa nie powiedzieli mu z wdzięczności. I to tutaj nie mówimy o takich po prostu zwyczajnych ludzi. Często to byli tak zwani geshe albo wielcy uczeni, którzy przychodzili do Miccia Dorje
On dawał im jakieś prezenty, dawał im różne nauki, odpowiadał na wszystkie pytania, dawał im wszystkie nauki, które chcieli. A później, jeżeli coś nie pasowało, coś im nie pasowało, coś im nie, czegoś nie dostali, czego bardzo chcieli, albo coś im nie pasowało, po prostu to nagle zaczęli czuć żal do Karmapy, zaczynali go krytykować, mówili, że Karmapa nie traktuje mnie właściwie, to nie jest wcale jakaś żadna specjalna osoba. Wrócę do swojego klasztoru, będę tam kontynuował swoje studia, a potem zobaczymy, kto ma rację i zobaczę, może będę jeszcze sławniejszy od Karmapy. Pewnego dnia on zobaczy, że jestem lepszy niż on myśli. Więc tego rodzaju sytuacje się pojawiały. To jest tylko jeden przykład. Było bardzo wielu innych tego rodzaju ludzi. Było bardzo wielu ludzi, których Micio Dorje traktował bardzo dobrze, a oni nie traktowali go zbyt dobrze. Zazwyczaj, kiedy jesteśmy dobrzy dla kogoś, a ktoś nam odpłaca złem za nadobne, no to jesteśmy źli, tak? To się złościmy. Ale Micio Dorje w ogóle się nie złościł. Micio Dorje w ogóle nawet się nie zirytował na chwilę. On nadal był bardzo, bardzo zrelaksowany, spokojny, po prostu patrzył na nich z życzliwością, uśmiechał się. Jeżeli mieli jakieś życzenia, to spełniał te życzenia. Więc to byli ludzie, którzy mieli trochę zasługi i w związku z tym byli otwarci na dharmę w jakiś sposób, tak? Jakby byli w stanie wkroczyć na ścieżkę dharmy, byli w stanie zmienić troszkę, chociaż on widział, że to jest jakby szansa do tego, że ci ludzie mają okazję w związku z tym zmienić trochę swój umysł, tak? Poprawić trochę swój umysł, więc nie można tej szansy zaprzepaszczać. Więc starał się robić wszystko, co może, aby jakoś na nich wpłynąć. Nawet jeżeli jego metody się nie sprawdzały, nawet jeżeli nadal nie dało się nic zrobić, to nadal czuł do tych osób współczucie, nadal się za nich modli, nadal się o nich martwił. Więc teraz na tym tutaj zrobimy sobie przerwę, to będzie 30 minut przerwy i będziemy mówić o tym dalej po przerwie. là soda dire du sada dangi kondu tam ma ba shuje dona ya mi gyu do ji de ne le ya phe ba jum ge Mówiłem już o tym kilka razy, ale że Karmapa Micio Dorje zawsze jakby postrzegał swoich ludzi, którzy im szkodzą, jako przyjaciół i nigdy nie miał żadnych takich, nigdy nie miał żadnego przywiązania do swojej czy czyjejś szkoły, nigdy nie miał żadnego przywiązania tak naprawdę do swoich rzeczy, ani do przyjaciół, nigdy nie miał wielkiego przywiązania do przyjaciół, którzy mu przynosili pożytek, którzy mu pomagali, ani jakiejś wielkiej awersji dla ludzi, którzy mu przeszkadzali. Więc w pewnym sensie dla niektórych, z perspektywy niektórych ludzi, Micio Dorje był taki bardzo zmienny, taki
zdawał się tak jakby, mm, zdawał się taki łatwowierny, tak, że łatwo go można było przekonać, oszukać i tak dalej. 다다는 신 차례 가는 비네 태체 잡아 섭심으로 경가 마더베게 에너지 가수에 Niektórzy zaś uważali, że bez względu na to, co inni zaś uważali, że bez względu na to, co Micio Dorje był zbyt ekstremalny, taki zbyt. Więc Micio Dorje był lamą, tak? Ale jeśli chodzi o takie, jeśli chodzi o takie światowe sprawy, więc on tak naprawdę żył poza tym społeczeństwem. On jakby nie przyjmował tych takich społecznych roli. I w związku z i ludzie go nie wiedzieli, jak na niego patrzeć. Bardzo, bardzo różnie go postrzegali, bardzo za wiele różnych rzeczy go krytykowali. Wielu z nich myślało o nim bardzo źle. I Micio Dorje to widział i mówił, no to jest jakiś jeden sposób, na jaki można mnie oceniać i patrzeć. To jest jakiś jeden pogląd na mój temat. No cóż. Tak naprawdę on po prostu nigdy się nie przejmował, gdy ludzie źle o nim mówili albo próbowali mu szkodzić. On po prostu cały czas jakby pamiętał, że to są tylko zwyczajne istoty i w związku z tym, że to są zwyczajne istoty, takie zwykłe istoty, to nie można mieć wielkich oczekiwań wobec nich, bo to są tylko zwyczajne osoby. Więc na przykład jego asystenci, na przykład Sankey Paldrup, bardzo często, bo on to opisywał. I on pisał o tym, że jacyś ludzie na przykład przychodzili zobaczyć się z Micio Dorje. I Micio Dorje z nimi rozmawiał. Bardzo często ludzie ukrywali różne rzeczy przed Micio Dorje, jakby nie mieli odwagi, czy też czuli się jakby troszkę zawstydzeni, żeby powiedzieć wprost. Bali się, że go obrażą, albo że. Natomiast on mówił tym ludziom, nie przejmujcie się mną się nie musicie martwić. Aha, to byli ludzie, którzy słyszeli, jak inni krytykują Micio Dorje. Natomiast i bali się to bali mi się to Karmapie przekazać, natomiast on mówił, natomiast Micio Dorje im odpowiadał, jak pisze Palgey Saldrup, że to są tylko zwyczajne istoty, to jest ich natura. Jak mógłbym inaczej o nich myśleć? Ludzie są po prostu dzicy, po prostu nie wiedzą, co robią, nie wiedzą, co myśleć. On po prostu rozumiał, że zwyczajne istoty są po prostu nieokiełznane, Więc w związku z tym on jakby nie był w stanie źle oceniać ludzi albo złościć się na ludzi. Mówi się w modlitwie Maitrei, że Buddhowie i bodhisattwowie nigdy nie krytykują czujących istot za to, że są czującymi istotami, za to, że mają splamienia. Oni po prostu widzą, że czujące istoty
że są jakby padają, są ofiarami wpływu karmy i zaciemleń, i klesi, i w związku z tym nie krytykowali ich za to, nie wymagali od nich niczego więcej. I Michio Dorje podobnie ich postrzegał. Oczywiście, że jedynym sposobem wyjścia z tej sytuacji jest wyjścia poza zaciemnienia i poza Klesia. Więc ludzie, którzy przychodzili i starali się zaszkodzić Michio Dorje, jakby nie odpłacali się złym za nadobne, więc Michio Dorje nigdy się nie złościł. Po prostu on uważał, no ludzie tacy po prostu są. Nie ma się o co złościć, nie ma powodu, by myśleć inaczej. Więc jeżeli chcemy jakby podsumować tą 19 strofę, to można powiedzieć, że tutaj chodzi o dwa punkty. Kiedy ludzie nam szkodzą, to jak powinniśmy ich traktować, jak powinniśmy ich postrzegać, a po drugie, z jakich metod korzystać, co robić, więc jak ich postrzegać? Więc są jakby, można to robić na na kilka sposobów. Z punktu widzenia na przykład 8 tak zwanych samsarycznych dharm, więc po pierwsze ludzie, którzy nam szkodzą, którzy nas ranią, są tacy, z którymi nigdy nie mieliśmy jakiegoś wielkiego związku, natomiast mogą być też tacy, których traktowaliśmy z wielką życzliwością, a oni chcący albo niechcący zaczęli nam szkodzić albo nas ranić. Jeżeli ktoś w sposób taki świadomy zaczyna nas ranić, ma taką wyraźną intencję, to musimy pamiętać, jaka jakby karmiczna, jaką karmę sobie w ten sposób ci ludzie tworzą. Jakiego rodzaju karmicznych rezultatów będą musieli doświadczyć w przyszłości. Więc ktoś, kto naprawdę wierzy w prawo przyczyny i skutku, że jakby że dobre czyny jakby sprowadzą dobre rezultaty, a złe czyny złe rezultaty. Jeżeli wierzymy w coś takiego, więc jeżeli ktoś jakby odpłaca się, szkodzi mi, choć ja traktowałem go bardzo dobrze, to taka osoba na pewno doświadczy jakiegoś cierpienia w związku z tym w przyszłości. Mając tego rodzaju zrozumienie, będąc osobą, która wierzy w prawo przyczyny i skutku, zamiast czuć złość i żal, powinniśmy czuć współczucie wobec tych ludzi. Osoba, która wierzy w prawo przyczyny i skutku, jakby wie, że ci ludzie będą w przyszłości odczuwali wielkie cierpienie, będą jakby oni teraz jakby teraz rządzą nimi silny Klesia, ale oni tego nie widzą, oni tego nie rozumieją. Oni jakby cały czas jakby
funkcjonują w takim stanie i jakby widząc ten cały splot karmiczny tej sytuacji, powinniśmy czuć naprawdę wielkie współczucie wobec tych osób. Jeżeli ktoś nam szkodzi, ktoś nas rani, większość ludzi zaczyna się wtedy złościć, tak? Zaczynamy czuć się bardzo źle z czymś w takiej sytuacji. Myślimy tylko o tym, on mnie obraził, on mnie oskarżył o coś, czego nie zrobiłem. Dlaczego on mi to robi? Dlaczego on i tak dalej. Po prostu więc mamy takie psychiczną urazę, tak? Możemy się zastanowić, jak to jest, że do takiej urazy dochodzi. Więc istnieje kilka rzeczy, tak, które nam szkodzą. Zazwyczaj są 4 takie rzeczy. Możemy stracić coś, co było dla nas cenne, albo osobę, która była dla nas cenna, coś, co było dla nas ważne. Druga rzecz to jest taka, że ktoś jakby wylicza wszystkie nasze błędy, jakby krytykuje nas, obnaża nasze słabości. Po trzecie, ktoś jakby powoduje nam duży ból fizyczny lub psychiczny, a po czwarte, ktoś nas obraża i jakby krzyczy na nas. W związku z tym więc te wszystkie rzeczy jakby dokładnie odpowiadają tak zwanym 8 samserycznym dharmom, 8 serycznym, tak? One są tak naprawdę takie same, to znaczy nie chcemy po prostu tego rodzaju odczuć czuć i unikamy ich i dążymy do sytuacji przeciwnych. To jest tak zwany 8 samsarycznych dharm. Czyli nie dostajemy tego, czego chcemy, ludzie nas oskarżają, ludzie sprowadzają na nas cierpienie fizyczne albo psychiczne i tak dalej. Ostatecznie wszystko sprowadza się do naszego przywiązania naszego przywiązania do siebie. Nie chcemy być krytykowani przez innych, nie chcemy słyszeć nieprzyjemnych rzeczy na swój temat. Kiedy tak się dzieje, to po prostu w naturalny sposób zaczynamy się złościć. Więc tak w takim ostatecznym poziomie wszystko sprowadza się do naszego własnego przywiązania, tak zwanego samouwielbienia. Gdybyśmy byli pozbawieni jakby tego przywiązania do tych 8 światowych dharm, to nie bylibyśmy źli, kiedy ktoś nas krytykuje i nie bylibyśmy super szczęśliwi, gdy ktoś nas chwali. To te wszystkie rzeczy to my nadajemy jakby wagę tym obelgom i tym pochwałom, a przywiązujemy się do nich niezwykle. Więc po pierwsze, kiedy coś tracimy albo czegoś nie dostajemy, na przykład nie możemy być z kimś, kogo kochamy i tak dalej, albo nie dostajemy czegoś, czego bardzo pragniemy, co robimy wtedy? Co robić w takiej sytuacji? Na przykład ktoś zabiera nam coś, co było dla nas cenne. Ktoś nas okrada.
To jest duże to sprawia duże cierpienie psychiczne, prawda? Ale na przykład tracimy ktoś nam kradnie portfel z pieniędzmi, więc to jest taka duża finansowa strata, tak? Więc w pewnym sensie najlepiej by było po prostu postrzegać to jako akt szczodrości. Po prostu dać ten portfel komuś, skoro tego potrzebował. Więc największy akt szczodrości jest wtedy, kiedy dajemy coś, co jest cenne dla nas i też jeżeli jesteśmy w stanie dać coś, co jest dla nas cenne, co jest faktycznie użyteczne i jednocześnie ten ktoś tego naprawdę potrzebuje, to jest najlepszy akt szczodrości w gruncie rzeczy. Jeżeli oddajemy coś, co jest nam niepotrzebne, no to jaka to szczodrość? To jest tak, jakbyśmy się pozbywali śmieci z domu, no. Nie potrzebujemy czegoś, więc to oddajemy. No to co to za szczodrość? Co po prostu to jest tak, jakbyśmy sprzątali dom i wyrzucali starocie. To nie jest to jest taka pozorna, połowiczna szczerość. Prawdziwa prawdziwa szczodrość jest taka, gdzie coś jest naprawdę, jakby pozbawiamy się przywiązania do czegoś. Tak, coś, co było dla nas cenne, co lubiliśmy i potrafiliśmy się pozbyć jakby przywiązania do tej rzeczy i tą przedmiot oddać go z radością. Więc to jest tak naprawdę prawdziwa szczodrość, bo ona, jakby, że jesteśmy w stanie spontanicznie wzbudzić w sobie takie życzenie oddania tej rzeczy i w związku z tym pozbywamy się przywiązania do tej rzeczy. To jest autentyczna szczodrość. Co tak naprawdę dajemy? Bo szczodrość tak naprawdę ma być antidotą na skąpstwo. Więc szczodrość jest antidotą na skąpstwo, na takie zachłanność, przywiązanie. Jeżeli mamy jakiś akt, który nazywamy szczodrością, ale on tak naprawdę nie osłabia naszej zachłanności i naszego skąpstwa, to tak naprawdę jest żadna szczodrość. Autentyczna szczodrość jest antidotą na skąpstwo natomiast jeżeli jesteśmy bardzo jakby źli na to, że straciliśmy coś, co było dla nas cenne, no to w gruncie rzeczy nadal jesteśmy skąpi. Byłoby najlepiej, gdybyśmy myśleli, że to był akt szczodrości. Oby ta osoba faktycznie odniosła pożytek z tego, że zabrała tą rzecz. Oby ta rzecz faktycznie przyniosła jej coś dobrego. Oby jej w czymś pomogła. Skoro była jej tak potrzebna, to niech sobie to zatrzyma. Oby nigdy nie odczuła żadnych złych konsekwencji związanych z tym czynem. W zasadzie tak powinniśmy w takiej sytuacji najlepiej byłoby, gdybyśmy tak mogli o nim myśleć. Więc jeżeli coś tracimy, na przykład portfel czy coś innego, najlepiej byłoby przekształcić tę sytuację w akt szczodrości. Aby ta sytuacja nagle zamiast być jakąś katastrofą, stała się szansą na zgromadzenie zasługi, na rozwinięcie szczodrości. To tak jakby jednym kamieniem uderzyć w dwa ptaki, jak to nie.
Więc jeżeli ktoś zabiera nam coś, kradnie od nam coś cennego, na przykład, ale też inna sytuacja jest taka, że mamy osoby, które kochamy, staraliśmy się być dla nich jak najlepsi, a one nas zostawiają, odchodzą. I co wtedy? Jeżeli przyjrzymy się dobrze tej sytuacji, bez względu na to, jak bardzo ta osoba jakby przeciwstawia się teraz tobie, kłóci się z tobą. Aha, jeżeli ktoś w ciebie naprawdę wierzy, to bez względu na to, byście się mocno kłócili, taka osoba cię nie zostawi. To jest tak jak matka. Matka może krzyczeć na ciebie, może mieć do ciebie jakieś pretensje i tak dalej, ale zawsze będzie stała za tobą, zawsze będzie po twojej stronie. Szczególnie kiedy zdarzy się coś złego, jeżeli jesteśmy w jakimś kryzysie, to wtedy grupa naszych przyjaciół się bardzo mocno zawęża, tak? I ta matka zawsze będzie wtedy z nami, na dobre i na złe. Więc sytuacje, w których ktoś, kogo kochaliśmy czy lubiliśmy, nas opuszcza, to jakby są sytuacje, które pokazują, na kogo tak naprawdę możemy liczyć, kto tak naprawdę w nas wierzył, kto tak naprawdę stał za nami. Na przykład Buddha Bhagavan był taki kuzyn Devadatta, który cały czas oskarżał go o coś, próbował go nawet zabić, zranić i tak dalej. Za czasów Buddy było również wielu innych niebuddystów, takich, którzy byli zazdrośni o Buddę, którzy go krytykowali z tego powodu. Zaczęli rozsiewać różne podejrzenia na jego temat, żeby ludzie zaczęli w niego wątpić. Ale wielkie istoty nie złoszczą się, kiedy inni ludzie ich zdradzają, albo odchodzą, albo nie czują żalu z tego powodu. Nie odpłacają się jakąś złością. Po prostu nadal jakby wzmacniają swoją sympatię dla tej osoby, swoje współczucie dla tej osoby. Po prostu widzą w nich osobę, która popadła w sidła klesi, w sidła karmy i nie może się i żyje pod ich wpływem. Na przykład mamy kochającą matkę i dziecko rośnie i rośnie i jest nastolatkiem. Na przykład ma 12, 13, 14 lat. To zaczyna robić problemy. Czasami nie wraca do domu, nie słucha nikogo. Zdarza się tak, prawda? Z perspektywy mamy, która kocha swoje dziecko, bez względu na to, ile problemów to dziecko powoduje, ona nie przestaje go kochać. To nie znaczy, że dziecko przestaje być jej bliskie. Czasami staje się jeszcze bardziej bliskie, bo ona martwi się o nie bardziej i czuje większą odpowiedzialność za to dziecko. Dlatego
Nie ma powodu, aby się złościć, albo aby przejmować się tym, że ktoś nas zdradził, albo ktoś nas opuścił. Jeżeli traktowaliśmy tę osobę dobrze, to pewnego dnia ta osoba zrozumie. Być może, że zrozumie, co zrobiła, co straciła. Szczególnie jeżeli jesteśmy praktykujemy dharmę. Nie możemy jakby oczekiwać, że kiedy my będziemy kogoś dobrze traktować, to ten ktoś będzie też dobrze nas traktował. Nie ma sensu traktować tego, nie ma sensu mieć takich oczekiwań. Nie ma sensu robienia, by robić tego rodzaju rzeczy, dbać o innych, po to jakby z takimi oczekiwaniami, gdyż jeżeli tak się nie stanie, to oczywiście doświadczymy bardzo dużo cierpienia. Po drugie, bodhisattwowie powinni działać dla dobra wszystkich istot. Niektóre z tych istot będą miały dobre charaktery, niektóre będą miały złe charaktery, niektóre będą nas słuchać, niektórzy nie będą nas słuchać. Niektórzy będą mieli silne klesia, niektórzy będą mieli słabsze klesia. Więc kiedy przynosimy pożytek wszystkim tym istotom, to nie możemy mieć jakichś wielkich oczekiwań wobec wszystkich tak samo. Niektórzy mają naprawdę bardzo silne klesia i będą myśleć o nas źle, nawet jeżeli traktowaliśmy ich bardzo dobrze. Jest taka historia o Shariputrze, który stracił swoją bodhicittę. Shariputra był wielkim Shravaką, który był asystentem Buddy. Jednym z nich był Maugalyana, drugi był Shariputra. O Maugalyanie mówiłem już wcześniej. W Mahayanie mówi się, że Shariputra w przeszłości w jednym z poprzednich swoich żywotów rozwinął bodhicittę, aby osiągnąć wielkie przebudzenie, by w ten sposób doprowadzić wszystkie inne istoty do stanu Buddy. I zaczął praktykować. Czyli tak naprawdę czyli wkroczył na ścieżkę bodhisattwy, ale pojawiła się pewna przeszkoda. Pewnego dnia pojawiła się Mara, czy też pojawił się Mara. On pomyślał, muszę przeszkodzić temu. Więc przyszedł do Boga Brahmy. Aha, i on się zamienił się w Boga Brahmy i przyszedł do Shariputry i poprosił go, o proszę daj mi swoją rękę. Więc Shariputra bez namysłu wziął jakby nóż w prawą rękę, odciął sobie lewą rękę i oddał tej Marze. Natomiast Mara powiedział, o dałeś mi lewą dłoń. To jest bardzo obraźliwe. W Indiach lewa dłoń jest używana do podcierania się w ubikacji. Więc oddanie lewej dłoni było okazaniem braku szacunku. Shariputra zaś w tym momencie powiedział, jeżeli tak trudno jest zaspokoić potrzeby jednej czującej istoty, to jak ja mam pomóc wszystkim czującym istotom? Więc jakby prawie się poddał, jakby stracił zapał zupełnie do praktyki. Więc może nie powiedziałam tak dokładnie tej historii, ale taki jest ogólny był jej zarys. Więc kiedy mamy zbyt wielkie oczekiwania,
Największym jakby przeszkodą dla bodhisattvów jest oczekiwanie czegoś w zamian. Oczekiwanie, że ktoś będzie wdzięczny, że ktoś coś zrobi dla nas w zamian. Więc to jest bardzo trudne. Pomaganie istotom jest bardzo, bardzo trudne. I przynoszenie prawdziwego pożytku istotom jest bardzo trudne. A kiedy mamy wielkie oczekiwania, że coś się z tego, coś w ten sposób osiągniemy, to się staje jeszcze bardziej trudne. Bardzo wielu ludzi ma takie oczekiwania, że kiedy zrobią coś dobrego, to ci ludzie będą o nas dobrze myśleć i tak dalej. To jest bardzo powszechne. Z punktu widzenia zaś dharmy i kogoś, kto praktykuje bodhicitty, który jest na ścieżce bodhisattwy, musimy nadal cały czas traktować wszystkie istoty z życzliwością i współczuciem. W taki sam sposób, w taki bezstronny sposób. To nie jest tak, że będziemy traktować dobrze tylko tych, którzy nas traktują dobrze. Musimy zawsze się zastanawiać, musimy stawiać się w pozycji tej osoby, się zastanawiać, dlaczego ta osoba tak robi, dlaczego ma taką pragnienie, aby tego rodzaju rzeczy robić, dlaczego dopuszcza się takich rzeczy. Z jakiego powodu, co ich do tego skłania. Więc zawsze powinniśmy czuć się odpowiedzialni za takich ludzi. I tak jak matki, które jakby troszczą się o swoje dzieci bez względu na wszystko i zawsze jakby starają i kochają wszystkie istoty jakby w podobny sposób. Tak samo i my musimy podchodzić do wszystkich istot w ten sposób. Czasami z zewnątrz wydajemy się bardzo życzliwymi i miłującymi osobami, ale jeżeli ktoś po prostu nagle stanie nam na odcisk, to nagle zaczynamy się złościć. Czy to tak ma wyglądać? Nagle tracimy całą życzliwość i całe współczucie. Gdy coś idzie nie po naszej myśli, to tracimy jakby cały zapał i tracimy życzliwość wobec tej osoby. A jednocześnie, więc jak to się ma do tego naszego wyobrażenia, że mamy życzliwość i współczucie, a tak naprawdę po prostu jesteśmy bardzo egoistyczni. Co robić zaś, gdy ktoś nas krytykuje i obraża? Geshe Langdri Tangpa w 8 wersach o treningu umysłu bardzo często mówi, że gdy inni nas z powodu na przykład zazdrości wysyłają w naszym kierunku obelgi, to powinniśmy ich cenić jak wielki skarb. Jeżeli ktoś nam szkodzi, jeżeli powinniśmy, to wtedy powinniśmy jakby oddawać im całe zwycięstwo, a całą porażkę zatrzymywać dla siebie. Tak mówił Geshe Langdri Tangpa w treningu 8 strefach o treningu umysłu. Więc gdy inni jakby werbalnie nas krytykują,
ranią nas w ten sposób. 다 거기 맞을이야. 군대 치아도 또 그런 게 있으려야 세상 게 멤버. 다는 지금 차도 롱도 숲시. 다 진짜이지. Zazwyczaj, kiedy ktoś rzuca w naszym kierunku obelgi, to jest tak, jakby ogień jakiś palił się, ogień zazdrości palił się w ich głowach. Ich klesia się po prostu wręcz są rozpalone do czerwoności. I to jakby wychodzi poprzez ich usta. Kiedy dobrze się nad tym zastanowimy, 다 초지는 코랑기 딱 가져야지. 코랑을 라완시라요. 그래서 코랑기 시스템 초하다 시스템 영모디즈 코랑에 톱체 샤요. oczywiście jeden sposób, spojrzenia na to jest to, że po prostu ich klesia są silniejsze od nich samych i że ich klesia po prostu są silniejsze i to jest tak oni są jak ten kij, którego klesia używają, tak? Jeżeli ktoś uderza nas kijem, to nie jesteśmy źli na kija, tylko jesteśmy źli na tą osobę, który trzyma tego kija. I w tej sytuacji to klesia są tą osobą, która kontroluje osobę. Więc taka osoba jest pod wpływem bardzo silnych emocji i w zasadzie jest bezradna. Kiedy dobrze się nad tym zastanowić, gdy inni nas obrażają i rugają, jeżeli jest w tym jakaś nasza wina, a ta osoba jakby po prostu tylko jakby rozdmuchuje tą naszą winę, to bardzo często jest to tak, że więc czasami, gdy ktoś nas krytykuje i powinniśmy skorzystać z tej okazji i spojrzeć w siebie i spojrzeć, czy faktycznie nie ma w nas naszej żadnej winy. Czy faktycznie ta wina, czy to nie jest tak, że my po prostu jakby, że czasami jest tak, że faktycznie nie widzimy naszych słabości zbyt dobrze, albo bardzo często po prostu potrzebujemy jakiegoś takiego lustra, żeby przejrzeć się w nim. Nie widzimy swoich własnych problemów, swoich własnych słabości, swoich własnych... Często potrzebujemy takiego lustra, żeby się w nim przejrzeć. Nasze oczy zawsze są skierowane na zewnątrz, więc to lustro jest potrzebne, bo nie mamy oczu do wewnątrz. Bardzo często jest tak w związku z tym, że ludzie widzą tylko błędy w innych, a nigdy nie widzą błędów w sobie. Cały czas patrzymy tylko na zewnątrz, wokół siebie, tak? Więc wszystkie błędy, wszystkie problemy są tworzone przez innych ludzi, nigdy przez nas. Wielkie istoty myślą odwrotnie. Wszystkie słabości są moje, a wszystkie dobre właściwości należą do innych. Geshe Langtangpa powiedział, bez względu na to, ile tekstów przeczytam, widzę tylko jedną rzecz. Wszystkie problemy, wszystkie błędy są moje, a wszystkie dobre właściwości należą do innych.
pochodzą od innych. W zasadzie nie ma żadnego innej nauki. Ciągle widzę tą samą naukę we wszystkich tekstach. Czy fakt, czy jesteśmy dopiero wtedy, kiedy przestaniemy zaczniemy dostrzegać dobre właściwości wśród innych i zaczniemy dostrzegać swoje własne błędy, dopiero wtedy będziemy w stanie porzucić złe działania i zacząć działać w dobry sposób. Jeżeli chcemy się doskonalić na ścieżce, musimy umieć siebie samych skorygować. Żeby siebie samych skorygować, to musimy dostrzegać swoje własne problemy i błędy. Więc kiedy inni ludzie nas krytykują, to powinniśmy myśleć tak, ja zazwyczaj nie widzę swoich błędów zbyt dobrze, ale dzięki życzliwości tej osoby jest to bardzo pomocne teraz dla mnie, bo nagle mogę je dostrzec, mogę być ich świadomy, mogę je naprawić, mogę stać się kimś lepszym, bo zaczynam dostrzegać to, co powinienem w sobie naprawić. Czasami jest tak, że ktoś nas oskarża o coś, czego w ogóle nie zrobiliśmy. Więc co wtedy? To powinniśmy myśleć sobie, że to wtedy powinniśmy pamiętać, że w tym życiu nie zrobiliśmy nic złego, tak? Jakby ktoś nas oskarża zupełnie bezpodstawnie. Ale powinniśmy pamiętać, że kiedyś w przeszłych żywotach na pewno coś takiego złego zrobiliśmy. To nie jest tak, że kompletnie... Więc patrzymy na tą osobę i wydaje nam się, że ta osoba nie ma żadnego powodu, aby oskarżać nas o takie rzeczy, ale kiedy spojrzeć na to z punktu widzenia prawa przyczyny i skutków, to nic nie wydarza się bez przyczyny. W związku z tym jakąś przyczynę takiej sytuacji musieliśmy kiedyś stworzyć. I jest to szansa teraz, żeby oczyścić tą karmę, żeby oczyścić tą sytuację. Więc w tym patrzymy na to i powinniśmy z cierpliwością traktować tą sytuację jako moment oczyszczenia tej poprzedniej karmy. Jeżeli widzimy jakieś problemy, które można naprawić, to po prostu powinniśmy je naprawić. Jeżeli faktycznie mamy jakiś problem, jeżeli się złościmy z jakiegoś powodu i tak dalej, to powinniśmy powinniśmy cały czas traktować wszystkie sytuacje jako lekcje, jako sposób o okazję do praktyki. Powinniśmy się cały czas badać, egzaminować. I wszystkie te sytuacje nam w tym pomagają, w gruncie rzeczy pomagają. Dzięki temu wszystkie te sytuacje są ścieżką, bo dzięki nim stajemy się lepszą osobą, niż byliśmy w przeszłości. Możemy zmienić swój charakter, jest jakaś nadzieja, że stajemy się lepszą osobą. Na koniec powiem kolejną historię. Jutro przejdziemy dalej do omawiania tego tematu, tej dzisiejszej strofy, ale chciałbym jeszcze powiedzieć jedną historię. Więc jest taka historia, która właśnie ilustruje to, jak traktować ludzi, którzy nam szkodzą. I to jest oczywiście, więc w Tybecie
Największym praktykującym był Milarepa, tak jakby wszyscy, więc to jest jakby taki przykład doskonałego praktykującego. To jest takiego, to jest dla wszystkich oczywiste w całym Tybecie. Ale nawet kogoś takiego jak Milarepa, ludzie starali się mu zaszkodzić. Jak Milarepa odszedł? Milarepa odszedł, ponieważ został otruty. Kto go otruł? Istnieje wiele różnych wyjaśnień na ten temat, ale ogólnie mówi się, że w tej historii życia Milarepy z tradycji Kadampy, Geshe Tsakpuły, mówi się, że przepraszam, że Geshe go otruł. Natomiast w starszych historiach życia Milarepy mówi się o tym, że Milarepa miał 8 bliskich takich uczniów. 남다른 죄나면 나올래야 콘래야 두 분계인데 가담이 계시 몇 개째요. Zaś według Karmapy Rangdziunga Dorje, który żył 4 pokolenia później, to nie był Geshe Tsapuła, tylko był że wtedy Milarepa przebywał w takim regionie Niagam, że tam Nianga, że Milarepa tam właśnie odszedł, tak? I mówi się, według trzeciego Karmapy, mieszkał wtedy tam taki Bompo, taki praktykujący lama Bompo, czyli taki szaman w zasadzie w tamtych czasach, można powiedzieć, który żył z tego, że leczył ludzi, pomagał ludziom w taki różny sposób, ale Milarepa, kiedy przebywał w tym regionie, jakby za sprawą jego błogosławieństw w tym regionie zniknęły wszelkie epidemie, wszelkie choroby i ten Bympo zaczął oskarżać w swoim umyśle Milarepę o to, że on w ten sposób stracił stracił cały swój dochód, nie miał co robić, nikt go nie prosił o żadne leczenie, bo nikt nie chorował. Więc to on próbował kilkakrotnie otruć Milarepę. Chciał się go po prostu pozbyć, bo inaczej nie mógł zarabiać na życie. Więc próbował kilkakrotnie. Nie udało się. W tamtych czasach ten szaman ofiarował wielki turkus, który był w tamtych czasach w Tybecie bardzo cenny, był tak cenny jak złoto. I on ofiarował taki duży kawałek turkusu, taki duży kawałek turkusu kobiecie, która była chora na trąd. W tamtym czasie ci trędowaci ludzie jakby byli w bardzo złej sytuacji, nikt o nich nie dbał, więc ten szaman przyszedł do tej trędowatej kobiety i powiedział: ja ci dam ten turkus, ale najpierw musisz iść do Milarepy i podarować mu ten jogurt. Więc ta kobieta poszła na to, zaakceptowała ten deal, wzięła jogurt od szamana. A szaman oczywiście zatruł ten jogurt.
Kobieta przyszła do Milarepy, ofiarowała mu jogurt. Milarepa otworzył szeroko oczy, spojrzał na nią i pomyślał sobie, o, muszę to zjeść, bo dzięki temu ty dostaniesz ten turkus. W związku z tym, żeby jakby ze współczucia i życzliwości dla tej kobiety, postanowił zjeść ten cały ten jogurt. Potem jak go zjadł, jesteś w okropnym położeniu, powiedział kobiecie. Ja jestem joginem, który porzucił całe przywiązanie do ciała, do ego, więc Więc mam nadzieję, że tobie nic się nie stanie, tobie to nie zaszkodzi, tylko mojemu ciału zaszkodzi ten jogurt, więc nie powinnaś używać już tej miseczki. Wymył ją bardzo dokładnie, zanim oddał kobiecie, żeby ona się też nie zatrudnia. Ona nie chciała, żeby on umarł. Ona najprawdopodobniej nawet nie wiedziała, że ten jogurt jest zatruty. Więc oddał tą miseczkę tej trędowatej kobiecie, która mogła oddać miskę szamanowi i dostać turkus. Oczywiście Milarepa się rozchorował. Więc wszyscy jego uczniowie przybyli, się zaczęli martwić. Zaczęli płakać. Milarepa spojrzał na niebo i zaśpiewał taką pieśń. I jakby głównym esencją tej pieśni było to, że oby wszystkie jakby choroby, złe duchy i tak dalej są jak klejnoty dla nas. Dla jogina to jest jak klejnot. Sprawiają, że stajemy się lepsi, że stajemy się bardziej wartościowi, że możemy stać się bardziej doskonali, lepsi. Modlił się, aby Bumpo jakby był wolny od swoich klesi, od swojej zazdrości, aby kobieta otrzymała skarb i wyzdrowiała i tak dalej. Wtedy uczniowie nie wiedzieli, o czym on mówi. Oni nie wiedzieli o tym, że Milarepa został otruty. Po prostu Milarepa im tego nie powiedział. Ale kolejnej nocy okazało się, że Bumpo został jakby ukarany przez Dakinie i Dakinie sprawiły, że Bumpo zmarł. I Milarepa, kiedy się o tym dowiedział, o, jaki to jest biedny człowiek, on umarł przede mną. To bardzo źle. Aby wszystkie dobro, cała zasługa, którą nagromadziłem, aby cała ta zasługa, że tak całą tą zasługę dedykuję temu Bumpo, i przyjmuję na siebie całe jego cierpienie. I mam nadzieję, że w ten sposób oczyszczę go z tego cierpienia. Aby on nigdy nie spotkał złych przyjaciół, aby zawsze spotykał dobrych przyjaciół, aby zawsze był wolny od cierpienia i tak dalej. Więc Milarepa nigdy nie miał jakby żadnej złej myśli wobec nikogo. Dygomrepa wtedy, jeden z jego uczniów, zaczął się go pytać Milarepy, dlaczego ty jakby płaczesz, dlaczego modlisz się do tego szamana? I w tym momencie Milarepa odpowiedział, w przeszłości ten Bumpo zabił lamę, ponieważ zabił lamę, to odrodzi się w piekle.
Istnieje bardzo duże niebezpieczeństwo, że odrodzi się w piekle, a poza tym otrumnie. Nie, ciężko powiedzieć, czy ten zabity lama to był jakiś inny lama, którego ten Bum pozabił, czy to chodziło właśnie o, czy on to był jakby Milarepe? Ciężko powiedzieć teraz. Więc Drigon Repen zapytał Milarepę, skoro wiedziałeś, że ten jogurt jest zatruty, dlaczego go zjadłeś? Milarepa zaś powiedział, wziąłem go i modliłem się o to, że w ten sposób go wyzwolę, że pomogę i jemu, i tej kobiecie. Więc Drigon Repa zapytał go, czy w takiej sytuacji pomogłeś tym ludziom? A Milarepa odpowiedział, najprawdopodobniej tak. Z perspektywy Milarepy nie było żadnej różnicy, czy został otruty, czy zmarł w jakikolwiek inny sposób. On jakby, ale najważniejsze jest to, że on jakby zjadł ten zatruty jogurt świadomie. Więc to jakby pokazuje, że nawet jeżeli ktoś ma złe intencje wobec nas, to są istoty, które nawet w takiej sytuacji potrafią myśleć o pożytku innych, i to był taki wielki, dobry czyn, którego dopuścił się Milarepa. Powinniśmy się jakby to przestudiować i pomyśleć nad tym, co Milarepa zrobił. To jest na tyle dzisiaj.